Ehara i te mea e rere noa ana ngā pātai i te Whare Pāremata anake, engari i ngā hapori anō rā hoki. Tērā tētahi kaikōmihana o mua o Te Taura Whiri e wero ana i te tika o te kōpoutanga o Ward Leland ki te poari. I kōrero motuhake a Tīmoti Tiakiwai ki taua mātanga reo Māori o te hapori mō tēnei take. He kanohi reo Māori e mōhiotia whānuitia ana, e waha nei ōna āwanawana. Ko taku pātai tonu i te, i te mutunga, he aha tāu e, e, e kawe mai nei? Kei te mōhio au ki ō whiwhinga. Nā te reo Māori koe i whakairi, ā, hei, hei, hei tauira o te mea ka taea. Koia tēnei ko te take i tīkina atu ai? He toihau o mua a Shortland mō Te Mātāwai, te kaiwhakarite rautaki whakarauora i te reo ki nā iwi. He kanohi kitea ki tōna anō hapori o Ngāti Hine. E whakaaro ana ki te rautaki e whāia nei e Te Taura Whiri. He maha ngā tāngata kei waho rā kua hīkoi i tēnei, i tēnei ara hīkoi o, o te reo Māori e mahi tonu nei, ā, kei mai, mai i ngā, i ngā ara o te mātauranga, mai i ngā ara o te wānanga, mai i ngā ara, ā, o, o te reo, o te taketakenga mai o te reo. Heoi, e mōhio ana ia, ehara a Te Atamira i te Pākehā tuatahi kia noho ki te poari o Te Taura Whiri. Ehara te tae mai o te Pākehā ki runga i te Komihana he mea hou. I te orokōhanganga o te, o Te Taura Whiri, he Pākehā i reira. Ā, kei te mahara au ki a Ray Harlow, engari he tangata i tae mai me ōna pukenga i hiahiatia i taua wā. Ka mutu, e mōhio ana tēnei uri o Ngāti Hine ki nā wero nui kei mua. Ahakoa he aha te tūranga, he aha te mahi o roto i te ao Māori, ā, i ngā wā katoa e tika ana tātou kia pātai i te pātai, he aha i tohia ai ko tērā? Nā te mea kei runga i a rātou e kawe ana ngā whakaaro o te rahi, o te tini, o te reo rangatira katoa nei. Mā te wā ka kite mehemea ka mura tonu tēnei ahi kā. Tīmoti Takiwai, Te Karere. Kāre a Jennifer Ward Lealand i wātea ki te kōrero ā-tinana mai ki a mātou o Te Karere i te rā nei. Hoi anō hei tāna i te waea, he hōnore nui tēnei mōna, nōna anō hoki te whakamānawa kia noho ki te poari o Te Taura Whiri. Hei tāna kāre ārikarika ana te nui taioreore o tōna aroha, o tōna ngākau kauanuanu ki te hunga kua whakapau i ō rātou kaha katoa ki te reo i roto i ngā tau. Hei tāna nā te tautoko me te kupu āmine a ōna iho pūmanawa me ōna kaiako i roto i te reo, i whakaae atu ai ia ki te tono kia noho ia ki te poari.